na nawr. Ewch mlaen o'r tymen y ffarni. Neu fyddi di goleuo cyn mwyn i'n cyrraedd. Faint o weithiau sy'n rhaid i fi weithio ti? Dewch ar golen yn ôl fan hyn, Jack. Neu fyddwn ni wedi torri'n coesau yn tri. Dalon i'r jawled wrth i nawr. Ar beth o dymen mlaen ma mwyn gwertho chi. Fi wedi benni arnyn nhw unwaith gaia fel yndyn nhw. Bydwch yn darach cyfer fel na nawr. Sdim prawf bod neb wedi wneud dim byd iddi. Dyna mlaen, lwc ti sianco bach, dyna lan wir. Symud I bob nos. Wel, men y ffarni. Weles i'r fath beth eriod? Wedi cael blas ar ei llath i hynna? Mami am hyn. Go! Go! Sianco? Sianco? Lle wyt ti, Gwyn? Dere mewn nawr. Where are you going? Where do you think I'm going? A party? But he can't. Oh, I see. You don't want me here. It's not that. It's just... You said things were going to change. They will. Well, it doesn't look like it from here. You promised I could go into the house once she'd gone. But she's not gone yet, is she? Well, they might as well get used to me. Stella, listen, I need time. Just go. Time? Well, I'm obviously wasting mine. Since you want me to go, I'll go. And I won't be coming back. It's not what I want. Just not today. Things will go smoother like this. I know. Please? Look at this mess. Never seen you in a suit before. I hate bloody funerals anyway.
And it's gonna piss down. There we are then. I'll see you later. Good luck. Not that you'll need it. Sy'n bod o chi? Dim. Wi'n yn gwybod os cadwyd y glaw yma draw. Bore da, Mr. Williams. Arglwydd bywyd a marwolaeth, alw at o'i hun enaid ein chwaer y mydawedig. Yr ydym ni gan hynny yn rhoddi ei chorff i yn y ddiwedd. Prydd i'r prydd, lludw i'r lludw, llwch i'r llwch. Mewn gwir ddiogel o daith fod yr ysbryd yn gorffwys gyda Duw. Marw yn yr arglwydd, o hyn allan bydd yr ysbryd fel y gorffwyso roddi wrth ei llafur, a'i gweithredoedd sydd yn ei canfod. Diolch o galon ar te. Pob bendith. Cofiwch chi alw draw pan fyddwch chi'n dre. Diolch chi eistedd nawr te. Dwi fan ddim wedi benni de, tro, Jack. Na, Martha, ma'n eitha reit. Wellen ni fwrw mlaen. Cofiwch ofyn os nad yw rhywbeth yn glir. Dyma ewyllus a testament olaf. Elizabeth Margaret Williams, fferm Graig Ddu, Llanmydir, Ceredigion, Gwyddor Maethwr. Diddymaf bob ewyllus a testament blaenorol o wneithpwyd gennyf. Penodaf Ifan Thomas o gwmni cyfreithwyr Thomas and Evans, Ysgwar, Llanmydir, i fod yn ysgytor i'r ewyllus hon. Os eisiau rigmar ôl mae gyd te. Yn amodol ar dalu fyneledion, treiliau ewyllysol ac angladdol, treth etifeddu os bydd a chostau. Rhannaf fferm Graig Ddu, ar cyfan... Beth? Rhannaf fferm Graig Ddu, ar cyfan o meiddo o ba natur bynnag ac ymhal e bynnag yn gyfartal rhwng fy nai fab, Jack Williams a Shanko Williams, am merch Martha Williams. Jack, steddwch lawr. Chi'n gwertha i bod i wedi clwmyn pennau ni'n sownd wrth i gilydd fan hyn? Wel na beth wedoch chi'n tefe? Mae'r ffarm wedi ei rannu'n gyfartal, odi. Yn blydi gyfartal! Blydi joio! Pwy sy'n edrych y gwaith i gyd? Pwy sy'n slaf o ffaren bob dydd? Pwy y ffarm wyt ti weid? Ti siwr yn joio hyn? Sneb yn joio hyn, Jack. Damori! Damori! O'n i'n gwybod nas yr efys ddim peido a neud hyn!
Gallai ddyn nhw'n rhywbryd to. Na, mae'n iawn. Meddaiwch i ni. Mae hi wedi bod yn ddwrnod hir. Os bydd fy mab hynaf Jack Williams, a neu fy merch Martha Williams, yn marw cyn Sianco Williams, yna fe ddylid trosglwyddo i ran ef neu hi o'r etifeddiaeth i gyfrif banc a chyfalaf uchel, mwyn sicrhau gofal amdano am weddill ei os ar y ddeiar hon. Yn olaf, gadawaf y dresser a'r llestri gwyn gorau i Martha fy merch. Yn y gobaith y ceithi bleser a defnydd allan ohonynt. Ar dystied fe llaw y 5 dydd o Fawrth, 1989. This place is yours, and don't let anyone forget it. Sianco! Co! Sianco, dy rawn yma. Beth wyt ti'n neud, gwed? Nawr, Jack. Beth wyt ti'n neud, y ffocin twpsin? Gawn ni bygr oed ar ministri nawr. Ti di allan? Calliwch nawr, Jack. Chi di colli pob sens heddi. Gallio! Chai gwertha i gallio! A mae'r ffocin twpsin hyn... O, gad a ben! Dere, Sianco. Beth wyt ti'n neud, sio beth, gwed? O, ni'n meddwl... Bydd... Bysto heb dydd e?
mewn, Gwynfor. Steddwch. Wel bod y tywydd yn gwella tymed. Chi bod yn mynd mas ar mynd nhw wrthnos yma? Fel bod y next door neighbour wrthi'n barod. Fi swper dim yn hir. Digon i wneud ar ffarm yn oes e? Os. As dim un o'n i'n mynd dymed yn ifancach. Tha reit i ryw gentleman farmer fel ti, Tom Gwynfor. Mae'n ffod dod i ben y pethau ben yn unan yma. Dire. Sianco fan hyn i helpu. Martha wneud y llyfrau, a wedyn ni bod ti'n fach yn lwcus iawn, Jack. Neu gwe ti, yna fe. Gath Martha ddim cyfle am deulu ei hunan, to. O James Llading gweud bod chi wedi bod yn anlwcus iawn gyda hanner wrthnos yma. Signo teithau unan. Dewch nawr te, bara menyn. Mae digon i gael ma. Rhywbeth am bod ar ei phen i bown o fod. Sôn am pethau ryfedd. Ni'n clywed fod lady friend dy ti, Jack. Dew. A na i glywes di hynny, de. O diryn bach ti'n ma. Bydwch nawr te, Jack. Mae eisiau fi mynd mas i seithio'r adar bach mae glei. Cai clap ar ei trydar nhw. Martha, A phwy yw'r lady friend ma sydd â Jack de? dim syniad. Wi'm yn gwybod sio beth yw i. Ers faint? So'n gwybod. Wedi ni wedi eitha siarpen. Wi'n meddwl prynu piano. Beth? Piano. Wi wastad wedi bod eisiau dysgu. Oedd mami wastad yn chwarae'r piano pan oedd y feistres mas a heithau'n forin yn geifran. Gynwch, Martha. Fydd yn dda dy fi os byddwch chi'n gweithio Jack mod eisiau'ch priodi chi. A wedi eisiau blynydde. Allwn ni ddim cario ymlaen fel hyn, Martha. Ers y tro cynta weles chi yn y caffi na. Mae'n ymladau i heb newid. Mae hi wedi mynd nawr. Allwch ddod draw ato i. Ond wedodd mami. Anghofiwch am mami am eiliad. Martha, mae wedi benni yma. Peidwch. Allwch chi ddod i fyw dy fi'n droi drwy, allwn ni fod yn gwmni. Dam! Fyddech chi'n agosach i'r pentre a phopeth. Na gwy'n sgwyl lot, Martha. Wel, cwmni. Be chi weid? O'n i'n meddwl rhoi piano yn y gornel. Ac allwn ni wario chi wedyn. Martha. Pa fyddech chi'n dod draw? Fe a fi nawr. Diolch am y swper. Rhaid i chi benderfynu. Fydda'n ôl cyn hir am eich ateb chi. Na fe te. Ar? O ie. A ni to. Chithe fel donci fyd. Geithech chi le da da fe? Byddwch ddistaw, Jack. I fi'n busnes ar dim yn eich busnes chi. A mae digon o hwnnw i gael yn ôl bob sôn. Edrych efe ar eich gol chi. Mae'n ddigon pell o fan hyn, efe, Jack? Chi'n dychmygu pethau. Chi wedi colli ddiglei. Wy'n mynd. A ni gyd yn gwybod i le nawr yn dyn ni, Jack.
Faint o'ch chi'n meddwl y gallech chi gadw hi'n gyfrinach? A fydd a ddim nôl heno. Fyddwch chi'n diolch i fi rhywbryd, Jack? Wedai'n ardwch chi nawr. Fyddwch chi'n diolch i fi rhywbryd? Gath i ddim hyd yn oed gyfle i agor i'r llygaid, Adrian. Mae Bob yn ddrwg. Nath e cyfarth a boi yw nes bod cwmpo. Bydde Jack wedi boddi nhw, Sianco bach. Sori mae fiwch. Sori am Gwynfor. Co? Bulbs liliw yn bach i ti. Ar gyfer y gwanwyl. Ydych chi'n mynd nawr, te? Wel, os ych chi eisiau rhywbeth i swper, rhywbeth i fynd i'r dre, siwr o fod. A fydda'n dda dy fi, sech chi'n mynd tynnu hwnna draw ma chwaith. Pwy? Will? Le arall chi'n meddwl gyda ni venting machines am bach o faco o bocs o gacs? Chi'n gwybod pwy ddwrnod yw i heddi? Fyddai nôl â chi gnas mlaen i ni gael cyn o teidi. Sianco! Dyna nôl ar ffocin pin o nawr! A Bob yn mynd yn sailor!
It's spag bowl. Hope you don't mind. You can freeze whatever you bought, can't you? I was only trying to help. Do you want a closer look? You shouldn't have gone to so much trouble. We always have a special meal on our mother's birthday. And we're going to carry on, even though she's passed away. That's nice, isn't it? Carrying on old traditions. Mind you, there's always a bit of room for change. Don't you think? Sianco, dyn nhw'n at y ffordd. I like change. So it seems. You've been married twice, Judy. And have children. And where is their father? One's in the army and one's in Leeds, where I left him. I see. Martha. It's all right, Jack. I'm sure once we get used to each other, we're going to be best of friends. I was thinking, I might bring my horses here. We don't like horses. They contribute nothing to the farm. Tebyg I chi, dy Martha. Byddwch ddistaw, Jack. Sa mami yn gallu'r gweld. Pidwch a siarad â fi beth i honno. Se i di wneud y peth iawn sy'n ni ddim yn y cachu ma. Wel, wrth edrych ar hon, wedyn ni bod rheswm gwaddadau beth o gadael y lle i gyd I chi, Jack. Fe, to. Yr un hen stori o hyd. Se ni wedi cael nôl a gwen i'r tîm ma, falle. Byse pethau wedi bod yn wahanol, ond na. Oedd hi'm eisiau hynny wedyn ni, oedd hi. Yr hen sgriw yn gwybod yn iawn beth oedd hi'n neud. Jack. I brought you these. Mae hon mae aros, yna ddiwedd arni. Gorau bod gynta newch chi dderbyn ni. Chi gwrando? Tart? Mae teulu ni wedi cael ei plannu draw hwnna. Yn oedden nhw, Martha? Odyn, Sianco. Pob un o'n nhw ar y clawdd yn edrych draw yna ni. Yn cadw llygad. Pryd bydden nhw'n dod lan? Sa'n gwybod, Sianco. Yn y Gwanwyn, felly. Dewch mlaen o'r te. Neu wyddwn ni mat a ddydd calan. Sianco, watcha. Ffordd na chan. O, damno. Jack, gafan! Mae'n nafi! Ti'n meddwl hwnna, Sianco? Hei, mae'n un da, boys.
When I was younger, you see, crows were much bigger. They were like this. It was dangerous to go out and shoot them in case they fell out of the sky on top of you. I could only fit 3 in the back of the Land Rover. Stop that thing from looking at me, will you, Jack? What do you think of this then, Martha? My Christmas present from Jack. Isn't it lovely? We said it was a secret. How can you ask me to keep such a lovely thing a secret? Shut gallech chi, Jack. Mae drwy briodas mami yw hwnna. Bilwch this daw. Mae drwy mami yw hwnna. Mae drwy mami oedd hi. In Judy Wynawr. Dim i chi oedd hi roi. Fi ddyle fod wedi cael y cwbl. Alla roi unrhyw beth unrhyw un licau. A oedd hi wedi licoi. Fi'n siŵr I bod hi. O dim hawl ych chi. Dim hawl! Os dim hawl y mami wneud beth nath hi. Os dim hawl, gyda chithau wein wrtha I beth i'n neud roundabout. Dim hawl. Dim hawl! A tasach chi'n boddran hanner gymryd y byti Gwynfor a beth chi'n neud byti hon. Fyddech chi'n gwybod I fod e'n sniffan rhwng rhyw gonen fach arall. O leia, mae hon ma da fi heddi. Dyma fe, te, Martha. A gorwch a'ch llygau, Jack. Martha! Martha! Halech yn mynd awr! Martha! Yr rhith ar fedd y teulu, Jack. Mae pob un yn y fynwant na wedi ymladd, wedi plygu gefen fel cryman I ni gael beth dan I heddi. Na bych chi fod wneud amser y dolychol, Jack. Cofio nhw, a diolch iddyn nhw. Wel, cofiwch chi nhw, de! Cofiwch chi nhw! Achos cofio nhw mo chi! Ywch chi'n cofio o ddiolch nôl!
Martha! Martha! Dere dy fi! Sy'n bon y ti gwed? Surprise! Dwi'n cael dyfalu? Na! Dere! Cool! Liliw yn bach I ti. Gwallt Judy! Mae rhywun yn gael sport ma. Clwn I ddim o'ch chi'n dod. Gymrwch chi de? Na. Na. Dim diolch. Chi siŵr? Mae siarad I fi. Sianco, ceri gynta. A bricen sy'ch chi'n waelod y stof. Chi'n gwybod pam fi yma? Chi sy'n mynd i'r parlwr? Na. Na. Wedi gael eich ateb chi. A gobeithio fydd e'r ateb iawn, te. Wel I chi. Allwch chi ddod ato I droi drew a briodwn ni a fyddwn ni'n gwmni wedyn. Gwynfor. Galwch fi weid hyn. Please. Wedi prynu piano I chi. Mae'n cob barod. Gore yn y siop. Mae'n bach pert. Llyfrau ar cwbl oll a stôl fach. Trwch chi ddysgu'n didi a waren I bob nos os licech chi. Fi'n gwybod bod y lle mae'n bwysig iawn I chi, Martha. Be chi weid? Ie, ne? Ne na? Os da Jack rhywbeth I wneud â hyn? Beth? Odi Jack wedi bod yn siarad â chi? Wedodd e bo chi? Wedodd e beth? Mae gyfrinach bod ni fel ci a hwch dydde yma. Neith fe rhywbeth I gael yng ngwared I. Odi e wedi siarad â chi? Martha fach. Mae'n amlwg bod chi ddim yn nabod I o gwbl. Gynigodd e rhywbeth I chi falle? Siwr allech chi weid y fath beth, Martha? Beth wedodd I? Be ti'n feddwl wedodd I? Siarada I o un. O'n i'n gadw I fan hyn ers 20 mlynedd. Newid I ti'n meddwl? Wy'n nabod I. Wyt ti ddim yn ei nabod I, a mi'n amau mod i'n ei nabod I. Gyna, Jack. Bydd I gwreiddiau yn tynnu'r lle yma lan yn racs. Is he going then? What do you think? Don't worry. We'll sort her out. New year, new start, that's what they say. Happy New Year!
Sianco! Sianco! Sianco, der i helpu fi! Fe gynnon ni da nawr. Gen i ryw res fel hyn. Bwrdd i nes mlaen to. Llosgi hen rybys i fi, Jack. Dim ond lot o bwynt, gymwch chi'n casglu'r hagor i'r tŷ? Wel, mae'n man i chi'n neud, hede. Os mae'n symud mewn cyn bwyr. Wel, bydd rhaid diodded am fi dde. Os ych chi'n benderfynol o sarni'r cwbl. Mae di sarni ma'n barod. Dim byd i gael ma. Pam na llwch chi weld ni? Popeth i fi yma. Martha. Cerwch at Gwynfor. Ma da chi gyfle. Cyfle i gael beth ges i ddim. Gwen? Sa chi di bod yn ddigon o ddyn, byddech chi di stico dau beth bynnag oedd mam i weid amdani. Ond o na, oedd y lycad ar y ginog yn oedd hi. Pidwch chi byth. Mae'n dro siarad am Gwen. Byth. Chi'n gwrando? Beth am Sianco erin de? Sdim ots am hwnnw, se? Wedi bod yn ei gario fe ers blynydde. Mae fe wrong, yn diwe. Nath i wneud y lle ma'n fagar. Paidwch. Oedd mami'n gwybod beth oedd hi'n neud. Mae dynodd i'r penwas mor dyn. Nawr sdim un o'n i gallu symud. Wel, a fi. Aroswch chi. Os yna beth i'ch dewis chi. O weda wrthoch chi. A gwrandwch chi ar hyn. Pidwch chi a disgwyl i pethau fod yn hawdd ma nawr ymlaen. Chi'n deall? Martha! Martha! Lori! Be ti'n weid? Go! Mrs Williams. Miss Williams. Rwyddwch yna, no chi? Beep! Os ai wedi hela hol dim byd. Beep! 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 Miss Williams, Graig Ddi Ffarm. Na beth fe'n gweud fan hyn, no? Beep! Beep! Just ar y linell yna. Beep! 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 Diolch yn fawr. Beep! Ydy'r plorwch am sy'n parlwr fe. Anrheg wrth Gwynfor oedd hwnna, Jack. A gwared y popeth o fe moyn mewn un go, efe? Falle mae meddwl amdano i oedd e, Jack. Mae'n mynd i ddysgu chwarae. She thinks she's going to learn to play. Oh, well, give her something to do. Now she's on her own. Oh, look, Jack, how sweet. I think it's sticking up for her. Come on, Shanko. Out with it. We haven't got all day. On. You're a bitch! Beth wedest ti'r caffwr bach? Jack? Ni'n gael y glywed i. Martha, gallew ar e! Mae Judy yn bitch! Ysgyn i fan! Ysgyn i rhywbryd fan! Ysgyn i fan as yn diwedd o ffocar bach! Dyna di. Let's go, I need a drink.
Deren o te. Be sy'n... Aros fanna. Falle... Mae Ladi Wen sy'n yna. Bydd ystod. Wyt ti'n credu mewn pethau fel yna, gobeithio? Mae sŵn lan star nawr. Rwy'n chwarae joc oedd eisiau rho fod sianco bach. Cer nôl i'r gwely nawr. Ond... Os da i fan hyn, i ofalu bod neb yn dod mewn. Dim Ladi Wen sy'n yna. Nage. A dim... Mami sy'n yna.